Isol patichina. Ia salni bako an·chingni Isolni kattako chanchirimanio. Kristo ja·dil su·ani gimin, an·ching Kolosi odhai 2 pod 6 aro 7-ko jekon poraiatachim, da·alba an·ching iako niangkugen, unigimin bil donggiparangde badalna hai, mo. Ian Paulni sea chitti inemna an·ching mijaloni, Sukrobar saloni an·ching nibaengaha. Kolosiao donggipa mondolirangna ian Paulni sea chitti ong·a. Anga mijal attamoba aganengachim. Iako je somoi Paul seataha. Paulde dingtangmancha Kolosiaona re·bae Kolosio ministry-ko dake mondoliko ge·songade ong·jachim. Indiba dingtangmancha Ephesuso dongmitingo bilsi 3-na bini Ephesuso dongmitingosa bang·a ia Kolosini manderangara dingtangmancha ia Ephesusona re·ange skie ra·aha. Aro uano mingsongbate skie ra·giparangara dingtangmancha sakgni bebe ra·giparang dongachim, uni bitchiara ba uni bitchilara. Uni dingtangmancha ja·dil su·gipa, Kristo ja·dil su·gipa manderangara Epapras aro Pilemon ong·achim ine an·ching nikna gita man·gen. Sastrode mingsongbate Epaprasni gimin, ia Kolosiao kam ka·ani giminba janapaniko an·ching nika. Aro ian dingtangmancha Epaprasa ia Paulna ong·enggipa obostao pangchake ba ong·enggipa somoio mai dake namatna man·genchim, uno pangchake dingtangmancha Paulko didiaha. Maina ia Kolosirangara Paulni songgimin ong·jaoba, indiba Paulni skianioni nama an·senga skiani jokatani kattako ba chong·motan doctrine-ko, namgipa jokatani doctrine-ko skianiko ma·sienba ja·dil su·e, nama skianiko man·skae, nama skianiko Kolosirangona ra·bae, jokataniko manderang bebe ra·e ja·dil su·ate mondoliko songgipa ong·a ine an·ching nikna gita man·gen. Unigimin Paul re·angjaoba Paulni ministry-ni bakan ong·achim. Aro Paul ma·ingni indakgipa ministry-o pangchakna aro ka·dongna man·ani giminan indakgipa somoio dingtangmancha so·so jeng·jeng ong·enggipa somoio uamangna seachi dingtangmancha didianiko on·a, mikrakataniko on·a. Epaprasni dingtangmancha Paulko mol·molani ong·engachim ine an·ching nikna gita man·gen. Ka·sarang, ia Kolosio mai ong·engachim ine agangenchimode, Kolosiara namen chongipa songjinma ong·a ine agana, jekon metropolitan city ineba agana. Iara Ephesusoni 100 mile-rang dongana. Unigimin ino man·chapgimin mijalo anga aganengachim. Hierapolis aro ge·sara dingtangmancha Laodicea ingipa songjinma ge·gittam dongana Kolosiako man·chape. Ian Ephesusoni 100 mile-rangni gita chetgrika ine agana. Uni ortode namen sepanggriktaia. Unigimin dingtangmancha Ephesusde name manchan commercial center-ba ong·ana, name manchan uanode bading chiwalani, education, ba nike skia pora man·ani, aro nike bang·a dal·dalgipa businessman-rang ua biapode songdonga, aro nike nana rokom jatrangba uano donga, bebe ra·gipa manderangba uano bang·a, unigimin brinaniba bang·taiachim ia Ephesusode. Indiba ia Ephesuson, name mancha Ephesusni mondolian jokatani kattako gipinrangona gipatnaba kamkoba ka·gipa ong·aha. Jedake Laodicea aro Hierapolis aro ia Kolosianrangnade ia dingtangmancha Ephesus mondolionin nama kattara gipaha ine an·ching nikna gita man·gen. Jen somoio Epapras nama kattako Ephesuso Pauloniko skie ra·achim, Jisuo ja·dil su·achim, ua an·tangan dingtangmancha Kolosiona re·bae, ua aganprakaniko dakaha ine nikgen. Uni ja·mande ua an·tangosan donaijaha, Kolosiosan donaijaha, indiba ua dingtangmancha Laodicearangonaba re·ange, ba Hierapolisrangonaba re·ange, bia skiprakaha ine an·ching nikna gita man·gen. Indake Isolni kattako mission-koba giproroataha. Indiba ia somoi an·chingni nikatna nangani ia text-ona re·baode, ia Kolosiarangna odhai 2 pod 6 aro 7-ni text-ona re·baode, ini obostara mai manchachim, uko an·ching nikatna gita man·gen. Ua somoio dingtangmancha ia mondoli jean Kolosia mondoli. Kolosia mondoli ba bebe ra·giparangni gimin aganatgenchimode, ia Kolosio donggipa manderangara ramram dakgipa manderangde ong·taijachim. Uamangara Kristoni jokataniko nama skianiko, an·senga skianiko ma·sigipa manderangan ong·achim. Doctrinally clear ong·gipa manderangan ong·achim, aro Jisu Kristoko ra·chakgipa manderangan ong·achim. Uni giminan Paulba ia Kolosio donggipa bebe ra·gipa manderangko name manchan uia. Iamangara Jisuko bebe ra·giparangan aro dingtangmancha Jisu Kristoo ge·songako man·gipa mondolian ine mingna name manchan Paulba ia Kolosini manderango ka·donga. Uni giminsa an·ching ia pod 6-gipao nikna gita man·gen. Anga ia English Bible-kosa da·alde jakkalengani gimin, ian uniko poraiataigenok ne. So then, just as you receive Christ Jesus as Lord, continue to live your life in Him, ine aganenga. Je dake na·simang Kristoko ra·chakaha ba man·aha, na·simang ianon dongkamna jotton ka·bo aro ianon janggi tangbo, inesa agana ro mo. Da·ode ia Kolosia indakgipa somoi ong·engachim jeon. Mijalo anga aganengachim Kolosiara indakgipa biap ong·taia jeon dingtangmancha bang·gija jokchimsa dakgipa Jihudirangba dongachim ua biapo. Jihudi colony ine agana. Uno bang·gija Jihudirang, bang·gija population-san dongaia. Bang·gija Jihudirang dongani gimin, uni gimin pilaksinian ua somoio skigiparang, toromko dilgiparang re·bae mingna uano aganprakani, skiprakani kamkoba ka·taiachim ine nikna gita man·gen. Da·ode iasa dal·batgipa problem-de ong·engachim ia Kolosia mondolio. Mongsongbate skisetgipa aro agansetgipa. Banaia kattarangko agane skisetgiparang ua somoi bang·en ia Kolosia mondolio napengachim. Da·ode ia Kolosio donggipa manderangni obostara indakgipa ong·taiengachim, uamang Jisuko bebe ra·genchimkoba, indiba uamangni janggi tanganiode Jisuko bebe ra·e ja·dilsoanide uamang dongjaengachim. Dal·roroanide dongjaengachim. Aro bang·batede Jisuni ge·etani kattao kimkim chadenge janggi tangani dongjaengachim. Uni gimin uamangni gisikni janggi tangani bebe ra·aniba olgrok olgrok dakangenggipa somoi ong·engachim. Uni giminsa uamang Isolni kattao name dake uamang ja·dilsogipa ong·jani gimin, saoba tom·tomnape agangipa re·bagenchimoba, saoba dingtangmancha highly, maina gen profile ong·gipa mande, skia man·gipa mande re·baode, uamangni skianiko dingtangmancha ra·chakna altubeachim. Aro ia indakmiting somoiora ia Gnosticism ine agana, Gnostic ine agana, aro ge·sara Judaizer ine agana. Ia dolrangni skigiparangba ua somoi bang·en influence ka·engachimna. Mongsongbatede ia Gnostic aro ia Judaizerrangni skianira, bang·batede uamangni skianira, jokatgipa Gitel inede dingtangmancha Jisuko uamang ra·chakna man·gipa ong·jachim. Aro maming saloba Jisuni jokataniko uamangara skigipaba ong·ja, aro ra·chakgipaba ong·ja, aro namnikgipaba ong·ja. Uni gimin uamangni chu·gimikan Jisu Gitel ine mingna bebe ra·aoni an·pilgipa manderangsa ong·achim uamangni skianirangde. Aro uamangni skianira bang·batede ia dingtangmancha Jihudini niamko uamang ra·chakbatgipa ong·achim. Jedake saoba Isol ba Kristian ong·na ong·ode, saoba dingtangmancha Kristian gita janggi tangna nanggenchimode, uamang bigil rasokna gita nanggen, inesa uamangni skiani ga·chananirangara ong·engachim. Indakgipa skianirangsa ong·engachim. Uni gimin jokataniko man·na ba Kristian ong·nade Jisuko ra·chakna nangjawa, Jisuko Gitel ine bebe ra·na nangani kattan dongja, ingipa uamangni ga·chanani ong·engachim. Uni giminsa ka·sarang an·ching iako nikna gita man·gen, ia Kolosiaora Jisu gri ba Jisuko jokatgipa Gitel ong·aoniko changpenggipa skisetgiparangsa bang·batede re·baengachim aro napengachim. Da·alo an·chingni niplatna nanganide ka·sarang, da·alo an·chingni gisik ra·pilna nanganide, an·chingni gisepoba ian dakgipa skianirang bang·en napaengjok. Rongtalgipa gisik ba Trinity, Pagipa, Degipa aro Gisik Rongtalgipani nangrimaniko, exist ong·aniko, donganiko, dingtangmancha ra·chakna man·gijagipa skianirang. Aro dongja ine mingna nangja inggiparangko changpenge skianirang da·alo an·chingonaba napgiparang bang·en dongjok. Anga dingtangmancha social media-ko ra·engani gimin ianon nangchapatna gita sika. Da·ororo bang·en an·chingni mobile-rango message-rang sokbaenga. Bang·en ia somoini bako dingtangmancha request ka·anirang sokbaenga. Aro da·o an·tangni indake ka·ringskagiparangko sandimingna, chadambeskarangko sandimingna, "Hai brother da·alde, hai angjongrang anorang da·alde, ching baksa fellowship-o napbo," ingipa group-rangba bang·en dongengjok ia somoi social media-o. Aro ia dakgipa group-rangan Jisuni jokataniko dingtangmancha skiprakgiparangde ong·ja. Bang·batede Jisuni jokatanioni chel·atna, Jisuko bebe ra·ataoni chel·atna jotton ka·giparangsa ong·a. Ua chasongoba, Kolosini chasongoba, ia dingtangmancha Gnostic ba Gnosticism-rangara iakon dingtangmancha jotton ka·ana. Jisuni sepang chapchap janggi tanggniko, Jisu baksa gisiko dal·rorogniko uamangara chel·atnasa jotton ka·ana. Ka·sarang, ia somoini bako an·chingba iakon nipilna gita nanggen. Je skianian Jisuni sepango janggi tanggniko an·chingko beng·a, aro je skianian Jisuni jokataniko gamchate ra·ja, ka·sarang, uarangde ia nama an·senga skianini ong·ja. Isolni kattaoniko skigiparang ong·ja. Aro Isolni katta ba doctrine-o nama an·senga skianio base ka·giparang ong·ja. Uamangde tol·e skigiparangsa ine an·ching nikatna gita nanggen. Bang·a ua somoio ia dingtangmancha ia Kolosio donggipa manderangara chong·motgipa Jisuni jokatani ba chong·motgipa doctrine-ko bebera·ao chatengani mangrakaniko uamang bang·batan gisiko nangjaengachim, bang·batan uamang skie ra·jaengachim. Uni giminan altuen ong·ge dake skigiparang uamangko dingtangmancha salna gitaba man·engachim. Uni giminsa Paul-ara, na·simang jedake Jisuko bebe ra·aha, ua bebe ra·anio na·song dongkambo, ine mingna dingtangmancha Paul-ara talatengachim. Alengnabe. Maina changsa na·a Jisuko ra·ahode, changsa na·a Jisuko bebe ra·ahode, iano pod 8-gipao an·ching nianggenchimode nikna gita man·gen. Pod 8-gipao ba pod 9-gipao niode, fullness, for in Christ all the fullness of deity lives in bodily form, ine aganengachim. And in Christ you have been brought to fullness, inesa aganenga mo. Changsa Jisuko bebe ra·aha ong·ode, nang·ni janggi tanganiara chu·gimik Kristochi gapatako man·aha. Nang·o jokataniba dongaha, aro nang·o dingtangmancha gisikni janggi tanganina, re·rurana, aro Kristian janggi tanganio na·a dal·ruruna, nang·o chu·ongani dongaha, ine mingsa aganengachim. Na·a dingtangmancha daktena gita nangjajok. Na·a saniba agangipachi, saniba skigipachi, na·a saniba dingtangmancha dilangenggipa toromchi re·angna nangjajok. Na·a already man·jok, na·a nang·ni je mondolio na·a dongkamachim, aro jeo dongen na·a Jisuko uiahachim, jokatgipa Gitel ine na·a bebe ra·ahachim, unon nang·ni janggi tanganide Kristoo chu·ongjok, Kristo na·a chu·gimikkon man·jok, rongtalgipa gisik nang·on dongaha, na·a Isolni de ine chanako man·aha, aro na·a dingtangmancha jakgitele Kristoni mondoliko rikna, janggirangna kam ka·na, nang·o ua bil gimikan chu·ongjok ine agana. Iakosa miksongenga romo. Fullness in Christ. Uni gimin dingtangmancha Kristoko uigiparangnade changchapna, on·dapna, chandimna nangani dongjajok. Na·a chu·ongbejok. Indiba mingsakosa an·chingna iano janapaniko da·alo niatna gita nanggen. Continue to live your lives in Him. Aro pod 7-gipao aganenga, rooted and built in Him ine aganenga. Ja·dil su·bo aro rikbo ine aganenga. An·chingara ia somoio sakantian mondolini manderang, sakantian Kristian bebe ra·giparang ong·aha ong·ode, an·chingara Kristo jokatako man·aha ine an·chingara mondolini member ong·aha ong·ode, an·chingara ia somoio iakosa dakna nanggnok ine mingna Paul-ara aganenga. Na·a ianosa chadengna nanggnok, aro ianosa jadeng janggi tangna gita nanggnok. Uni gimin da·alo anga ia minggittam an·chingni dakna nanggniko, mondolio Kristian mondoli gita aro Kristian janggi tangani gita minggittam dakna nanggipa daiko anga ia somoio aganna gita sikenga. Skanggipade, continue to live your lives in Him. Chong·motan walk with God. Isol baksa re·rurae janggi tangani. Skanggipa point-o anga iako aganna gita sikenga. Gnigipa point-o an·ching nianggen, rooted, ja·dil su·bo. Ja·dil su·na gita nanggenna an·chingni bebe ra·ao, an·chingni pilak kamo, an·chingni pilak re·anio, an·ching ja·dil su·na nanggenna. Gittamgipao built, rikani. An·ching dingtangmancha skanggipao an·ching Isol baksa re·rurae, an·chingara ja·dil su·gipa ong·na nanggen, gnigipaode, an·chingara rikgiparang ong·na nanggen, build ka·giparang ong·na gita nanggen. Kristianrangni janggi tanganiara skanggipade Isolo re·rurani, gnigipaode dingtangmancha uo ja·dil su·ani, uni kattao ja·dil su·ani, gittamgipaode rikani, rikna nanggen. Kristian mondolirang rikna nanggen. Kristian bebe ra·giparang rikna gita nanggen, ka·na gita nanggen. Uni gimin ia minggittam point-o pangchake anga ia somoio aganna gita sikenga. Skanggipa, walk with God. Jisu baksa re·rurae janggi tangna nangani. An·chingna Amos odhai 5-o poraigenchimode an·ching nikna gita man·gen. Thus says the Lord ine agana, Isolni kattan ian inemna Israelrangna aganengachim. Seek the Lord and live a life ine aganenga. Jehovako am·bo aro tangbo ine aganenga. Ka·sarang dingtangmancha uni ja·mande aganengachim Gilgal, na·simang Gilgalchiba re·angnabe ine aganengachim. Na·simang Bethelchiba re·angnabe ine aganengachim. Maina changsaode Gilgalko aro Bethelko anga nisigen ine agankuengachim. Aro ia bon·anggen ine aganengachim. Uni ortode Bethel ine agangenchimode an·ching Hebrew ku·siko ia Bethel ingipara the house of God inemna ong·ana. Isolni dongchakram ba Isolni torong nokdring. Aro ia Gilgal ingipara dingtangmancha songjinma ong·achim. Gilgalni manderang dingtangmancha Kristoko ba Isolko grongna gita pangnan namnikgiparang ong·a, olakkigipa manderangan ong·a. Uni gimin dingtangmancha an·ching iano nikna gita man·gen. Indiba iana skang Isolara Israelna aganengachim, "Seek the Lord and live a life," ine aganengachim. Uni gimin dingtangmancha Gilgalchi re·anikode aganjaengachim, aro Bethelchi re·anganikoba aganjaengjok ua somaide, indakgipa somai ong·engachim Israelrangna. Maina Bethelchi Isolni nokdringchi re·anggipade bang·aia, Isolko olakkigipaba bang·aia, inemna bia aganengachim. Indiba chong·mot Isolko am·gipade namen komia. Uni gimin da·alo na·a Bethelchi re·angoba, na·a kakket olakkijaode, nang·o kakket ja·dilsoani dongjaode, namgni dongja. Uni gimin Israelrang gimikko dakna skang, seek the Lord, Isolko am·chengbo. Ka·sarang an·chingni janggi tanganio, an·chingni re·ruraanio, an·ching Isol baksa dongjaode, Isol baksa ong·jaode, an·chingara ia somaio branggipa manderang ong·na gita man·aigen. Anga an·tango dingtangmancha iani gimin taldabatanggen. Isol baksa re·rurana gita an·chingko agana. Isol baksa re·rurani ortoara maiko aganenga. An·chingna 1 Samuel odhai 15 pod 22-o maiko agana. Dingtangmancha on·anian mo. Dingtangmancha an·ching ia 1 Samuel odhai 15 pod 22-o an·ching nikna gita man·gen. Obedience is better than sacrifice. Manianian on·anina bata ine agana. Isolni an·chingko nangnikanide pangnan uni sepango janggi tangani aro manie janggi tanganiko nangnika. Anga ia obedient ingipa kattaoniko mingsku oikor donga. Ia mingsku oikoroniko jatchini center word aro center letter ingipako anga bikote on·na gita sikenga. Obedience ingipako spelling ka·ata ong·ode, an·ching mingsku oikorrangko man·gen. Unoniko center word ba center kattako, jatchio donggipa kattako an·ching sandianggenchimode, obedience ingipaora skanggipade center word ba center kattako, uni jatchini kattako bikota ong·ode DIE ingipa ong·katana mo, die ingipa ong·katana. Ia mingsku letteroniko jatchiniko center letterko bikota ong·ode ba jatchini oikorko bikota ong·ode, obedience ingipaoniko jatchini oikorko bikota ong·ode, I ingipa ong·katana. Chong·motan, I die. Da·alo an·chingni Kristo ba chong·motan Isolo an·chingni re·rurana nangani ortoan, anga an·tangnade sigimin mandesa inemna an·chingni an·tangtangko ra·ani pangnan. An·chingni dingtangmancha Isolo re·rurani ine aganani ortoara angni pilak nanganirangko galani, angni pilak nanganirangko gelanikon miksonga ine agana. Mo, angni pilak an·tangni sikanirangko dingtangmancha jegale Isolni namnikani aro Isolni sikanina darianiko miksonga. Ka·sarang an·chingni jokata man·ani aro jokataniona an·ching re·baani ortoan iasa. Anga dal·dipet Jisu, anga an·tangna angni papo anga sigimin ong·aha. Indiba dal·dipet anga nang·na tanga Gitel, aro anga nang·ko jangrikgen pangnan inesa. An·chingni dingtangmancha Baptistni bebe ra·ani gitaba uasa. Sawarang napola ine agangenchim ong·ode, sawarang napola ine ja·ping ja·dilko an·ching sandianggenchim ong·ode, napolgipa manderangara uarangsana jemangan dal·dipet anga an·tangna sigimin. Indiba Gitel anga nang·na dangdike janggi tanggen. Nang·ni mondoliko anga rikgen inemna on·kanggipa manderangsachimna. Andake ku·rachakgiparangsachimna. Uni gimin da·alo an·chingara an·chingni indakgipa ku·rachakaniko gisik ra·taengama? An·chingara ia ku·rachakaniko an·chingara chu·sokatengama janggi tanganio? An·chingara nipilengama? An·chingara an·chingni dingtangmancha mondolina changsao ku·rachakaniko, Kristona ku·rachakaniko pangnan an·chingni taningo, an·chingni chanchianio skang done an·chingara janggi tangengama? Mo, uni gimin dingtangmancha Isol baksa re·rurani ortoara an·tangna sigimin aro uni nanganina tange janggi tangani. Uni nanganina re·ruraniko miksongana. An·tangni pilak sikanirangko gale, Isolni sikanina chadenganiko miksongana. Gnigipao an·ching rooted inggipako an·ching nika. Ja·dil su·ani inggipako an·ching nika. Isol baksa re·rurae, uon baksa janggi tangna, uni sikani aro uko am·e janggi tanggiparang. Anga iako dingtangmancha repeat ka·taina sikenga. Maina an·ching Isolko am·na nanga? Maina mancha an·ching Isol baksa janggi tangna gita nanggen? Anga iako agana sika. Isol baksa janggi tanganian an·chingni gisini tangani ong·a. Jen somoi an·ching Isol baksa janggi tangjawa, Isol baksa re·rurajawa, re·ruragijagipa mande gisini sianiko man·chongmota, tangna gita man·ja. Mande gisini gita tangnade Isolko nanga, Isolko am·na nanga, Isolni chapchap re·na gita nanga. Isolo bijringna nanga, aro Isolni donganiko mande ra·e janggi tangna nanga. An·ching dal·batgipa gualanira pangnan ian ong·a. Mai ong·a? An·chingara pangnan gimikkon light ong·e ra·a. An·chingde A·chikrangni culture-ode an·chingde bang·batakon an·chingde altue ra·gipa donga aro namrenge janggi tanggipa donga. Indiba an·chingara iako pangnan gualenga, an·ching gilja re·oba, mondolio bak ra·oba, mingsakode an·ching guala, maiko? Isolni authority ong·aniko, Isolni dal·gipa ong·aniko, Isolni an·chingko dakaniko aro Isolko dingtangmancha mande ra·na an·chingni gisikoni an·ching an·chioni sreng dake Isolna kene una bame olakkiae janggi tanganiko an·ching bang·bata somoi gualronga. Isolni authority-ko. An·ching gilja re·oba uni authority-kode gualaia. An·ching nama, an·ching dingtangmancha dangdikoba uni authority-kode gualaia. Bang·bata somoian Isolni authority-ko janggilate, an·tangtangni authority-o chadengna an·ching joton ka·a. An·tangtangni bilkosa an·ching bang·bata somoi niksengatna joton ka·a. Indiba Isol baksa janggi tanggipade dingtangmancha gisikni gita tanga. Aro gisikni gita tanggipa manderangara Isolni authority-ko name manchan rim·kinge janggi tanga. An·chingni janggi tanganioba ia Isolni authority baksa janggi tangna gita nangchongmotenga ine an·chingni platani. Isolming re·rurae janggi tangani ortoara ian. Gnigipao rooted inggipa, jean ja·dilskani inggipa. An·ching nikna gita man·a, chisamo ge·gimin bol, jekai chisamo ge·gimin bol gita. Karitango bite nanga ine agana. Aro uamangni uni bijak sekrepja, pangnan tangsimana, aro mingsako agankuenga, ua jekoba daka silroa. Gitrang number 1, pod 3-ko an·ching poraiode nikgen. Dingtangmancha iano rooted inggipa ja·dil su·na nangani inggipako an·ching iano niatgenchim ong·ode, an·ching iako nikna gita man·a. Badita, je bolan badita ja·dil su·a, inditan chiko salokna gita man·a. Inditan ua bolara silna gitaba man·a, aro karitango bitekoba nangna gita man·a. Maina ua bol chu·onggipa uni nutrients-rangko ba nangenggipa cha·aniko name dake janggi tanganio cha·na man·anigimin uni kamba indaken silani donga ine an·ching nikgen. Dingtangmancha iano chi, water inggipako an·ching nigenchimode, Old Testament-rangchiko an·ching niam gitchamrangchiko niatgenchimoba, ia chiara Isolni spirit, Isolni gisik, ba Isolni dingtangmancha presence-koba iano toe agana. Ia chiara. Unigimin dingtangmancha mingsonggipade ia chisa ong·a. Unigimin ia chiko aganengon, an·chingni gisikko chijimatgipara Isolni katta aro Isolni gisikan ong·a, Isolni presence. Unigimin dingtangmancha an·ching ia chi inggipako an·ching Jisuni agangipachina re·angna hai. Jekon dingtangmancha Johanni seanamo katta odhai 4-ko poraiode an·ching nikgen. Odhai 4 pod 13-rangoni an·ching poraiode an·ching nikna gita man·gen. Maiko agana Jisuara, "Angan chijanggini chimik" ine agana. Ia mangni on·gipa chiko ringaha ong·ode, ringtaitaina siken. Indiba angni on·enggipa chiko ringaha ong·ode, na·simang ringtaitaina gita sikjawaha. Na·simangna ia chiara chijanggini chimik pil·e, janggi tanga gimik jringjrotnan iara chijime donggen ine agana. Jisuni on·gipa chi, chijanggi ong·ana, aro uara jringjrotna ong·a ine agana. Da·alo ka·sarang an·chingni ringna sikani bang·en donga. An·chingni dingtangmancha ja·dil su·anira, dingtang dingtang dakgipa ja·dil su·anirang bang·en donga. Saoba man·e cha·na ja·dil su·a, saoba chu·sokna gita ja·dil su·a, saoba namen niksenggipa mande ong·na gita ja·dil su·a. Manderangni dingtang dingtang ja·dil su·ani donga. Haida, dingtangmancha sanaba ia primary ong·naba donga, sanaba secondary ong·naba donga. Indiba sana bana ian dakgipa a·gilsakni sikanirang, ringanirang, cha·anirangsa nang·ni chong·motgipa ringani okkriani ia somoio ong·engode, an·ching ia somoio niplatna gita nangenga, ka·sarang. An·ching niplatna gita nangenga. An·chingara maiko ringna sikenga ia somoini bako? Maiko ringna gita sikbatenga? A·gilsakni chu·sokaniko ringna sikbatengama? A·gilsakni man·e cha·anikosa ringna sikbatengama? Ma chadamberang ia somoini bako dingtangmancha pekgipa ringaniko ga·su nikbatengama? Iarangsa nang·ni ringna sikani ong·engama ia somoini bako? Ka·sarang, Jisu iako agana, na·simang ia ringanirangko ringgenchimoba, iarangko ringgenchimoba, na·simang ringna siktaitaigen. Indiba angni ringaniko on·gipa ritchiko ringgenchimode, na·simang ringna siktaijawa, inesa agana. Knaengakonba mo? De, anga mala·dipade ku·rang rakataigen de. Angni on·gipa chiko ringgiparang mamung saloba ringna siktaijawa ine agana. Uni ortode dingtangmancha ino Jisuni aganenggipara, Jisuni dingtangmancha an·chingna on·enggipa chiara uni on·kanggipa an·chingna janggian ong·a ine an·ching nikna gita man·gen. Je mandean Jisuko changsao ringaha ong·ode, ua mamung saloba ringtaina gita sikjajok ine agana. Uni gimin ia somoini bako an·chingara ia Jisuni kattao an·chingara janggi tangchongmotengama? Jisuni kattao an·chingara re·rurachongmotengama? Indiba dingtangmancha ia somoi an·ching nikna gita man·gen. Jisuko ringgiparangde pangnan Jisuni ge·eta aro Jisuni dingtangmancha skiani aro Jisuni an·chingko uni watatanio an·chingde janggi tanggiparangko nikna gita man·gen. Gittamgipao, bilongen ding·enga, anga ma·sichakenga. Uni gimin anga dingtangmancha bon·kame anga ia point-ko aganatna gita nangrikengjok. Bon·kame an·ching nikna gita man·gen, rikani ingipako anga gittamgipa point-o ra·baengachim. Rikani, build ine mina. An·ching Matini sea Nama Katta odhai 7, pod 24-rangoni an·ching poraienggenchimode, an·ching iano Jisuni toe agananiko nikgen. Sermon on the Mount ingipao. Chong·motan dingtangmancha uni, indake a·brio skiani somoio, uni toe skianiko an·ching nikna gita man·gen. Maiko biara toe skia, seng·gipa mande aro seng·gijagipa mandeni gimin uni toe skianiko agananiko an·ching nikgen. Saksa seng·gipa mandeara dingtangmancha an·chengo nokko rikahana, aro saksa seng·gijagipa mandeara an·chengo nokko rikahana, aro saksa seng·gipa mandeara rong·brako nokko rikahana. Bang·bata mandean ia rong·brako nokko rikgiparangko indake toa. Gilja re·a ong·ode, Jisuko bebe ra·a ong·ode, angade toromo kam ka·a ong·ode, ba mondolio active part ra·a ong·ode, angade rong·brako nokko rikmanjok ine mina bang·batan chanchia. Bang·batan indake nikata. Oe, iaba ong·na gita man·aia. Oe, iakoba an·ching ra·chakna gita man·a. Indiba chong·mote iano Jisuni rong·brako rika ingipade mingsako an·ching gisik ra·atna. Jisuni ia seng·gipa aro seng·gijagipa ine toe agangipara seng·gijagipa mandekora dingtangmanchade Jisuara giljaona re·bagijagipa inede aganjaengane. Seng·gijagipa mandeba giljaona re·bagipan, seng·gipa mandeba giljaona re·bagipan. Ia sakgni mandean seng·gipaba aro seng·gijagipaba giljaonan re·baa, ba Isolni kattako knana gitan re·baa. Indiba uamangni dingtanggrikaniara ia dongana. Seng·gipa mandeni dingtanggrikani aro seng·gijagipa mandeni dingtanggrikaniara dongana. Maia ua dingtanggrikaniara? Ua dingtanggrikaniara maia dongachim an·ching iako niatna, mo. Ia seng·gijagipa mandeni dingtanggrikani aro seng·gipa mandeni dingtanggrikaniara ian ong·engachim. Current shock. Gri sriki agana nangani gimin current sengsraijok mo. Onchisa dingchikbata current dongjokode. Ia seng·gipa mande aro seng·gijagipa mandeko dingtangmancha iano saksade torome gri inede Jisura miksongjaenga. Indiba sakgnian toromegipa mandean, sakgnian Isolni kattako knana re·bagipa mandean. Indiba bisongo dingtanggrikaniara ia dongska, iako uibo ka·sarang. Saksara seng·gipa mandera ia dingtangmancha rong·brako nokko rika ine toe agangipara Jisuni agangipara ua mande jean Isolni kattako knaha, namen ra·chakaha, aro re·angpile ia katta gita janggi tanga. Uko daka, practical-ona ra·baa, practice ka·a. Ian dakgipa mandekosa rong·brako rikgipa nok gita chacha toe aganenga Jisuara. Seng·gijagipa mandera ua mandeko aganenga, ua giljaonade re·baa, skianikoba knaa, name manchan Isolni kattako jeko skiengachim name daken nachikkochiba knaa, indakoba re·angpilaode jeko knaaha, uko gilja nokni nalsaon gimaijok, bon·ataijok, uko dakgipa ong·jaha. Iakosa seng·gipa aro seng·gijagipa inede toa ka·sarang. Uni gimin iano toromigipa otoromiko gita aganja. Jisuara iano ia seng·gijagipade toromi ong·jane ine aganjaenga. Haida da·alo an·chingba andaken ong·na gita man·aia. An·chingba ia seng·gipa ba seng·gijagipa ia minggnioni mingsade ong·engnaba donga, na·aba angaba. Saobade haida ia somoio ong·engnaba donga. An·chingba ia somoio indake ong·na gita man·aia. Seng·gijagipa mande gita ong·na man·aia. An·ching bilsi, indita bilsina an·ching giljade re·engjok. Indita bilsina an·ching mondolioba bak ra·engjok. Indiba changanti gilja re·a, changanti Isolni kattako knaa, indiba uko an·ching ignore ka·a. Ignore ka·a. An·ching uko dingtangmancha noktangtangona re·angpile apply ka·ja, practice ka·ja. Ka·sarang na·a jegita Isolni kattako knaeba uko dakjaode mamung namgni dongjawa. Mamung dakeba seng·gipa nokko rong·drako rikgipa, bebe ra·gipani mangraka gita ong·na man·jawa. An·chingo rikgipa gita ong·aigen. Na·a jegita giljaona tarie re·baoba, jegita na·a mondolio bak ra·oba, na·a Isolni kattao jadilsojaode, aro uko dakgipa ong·jaode, uko nang·ni janggi tangani be·en pil·atjaode, uko na·a rakkijaode, mamung saloba uade rong·brako rikgipa nok gita mangrakgipa bebe ra·gipa ong·jawa. Anga chanchia da·alo an·chingni dal·batgipa bilgrianide ian. An·chingara Isolni kattako knaa, an·chingara achaka, dipet dipet knaengjok, reverendni skiako, pamorangni skiako, dal·dalgipa skigiparangni skiako, indiba ua crusade-on, ua CLC-on, ba ua nike mondolini sobaon, ba maiba dakgipa evangelistic program-on, unon dape donbaijok. Nokona re·bapilede bangbang, mamungkoba dakjajok. Ka·sarang ian an·chingni salantiani janggi tangani ong·enga ong·ode, da·alo Paul iako an·chingko gisik ra·tenga. Isolo re·rurabo. Re·rurabo ine aganenga. Aro jadilsobo. Dingtangmancha an·ching iano jadilsogipa bolara biteko nanga ine agana. Aro ia an·ching nikatgen bite nanggipa, dingtangmancha bolara bite nanga. Indiba iako biteosan bon·jane bolde. Biteo bon·jok ine chanchinabe. Anga bite nanggipa mande ong·a, anga name manchan Isolni kattao janggi tangenga. Ua biteo bon·aija an·chingni janggi tanganide. Indiba bang·a biteko nanga inesa agana. 30, 60, 100 biteko nanga inesa agana. Bang·a bitekosa Jisude mondolini manderangko, nanganiko, nokdangni manderangko, pagipa magiparangko, dedrangrangko nangnika. Alamala bite nangakode aganja. Indiba iano dingtangmancha maikai bang·e bite nanggen. Maikai bang·e bite nanggengipade, badita an·ching Jisu baksa janggi tanga, uno pangchaka. Indiba iako uibo, nang·oni ong·katgipa bite, nang·oni ong·katgipara bite ong·gen. Aro ua biteko na·a cha·jawa. Je bolan biteko nanga ua bolde an·tang biteko cha·ja. Indiba gipinsa uni bitekode cha·a. Aro iako uibo, gipinrang ua biteko cha·anggen, uni ja·man bisongoniba ua dingtangmancha bitchiloni bimik ong·katgen, aro unoni bang·a bite nangangkugen, aro unonikon gipinrang cha·roroanggen, aro unoni biteko man·angkugen, andakesa bite ong·rikanggen, bol ong·rikanggen, silroroanggen. Uni giminsa iano dingtangmancha bang·e bite nangani ingipako niatgenchimode, namen apala ka·sarang, ne? Changsa bite nangaigipa bon·jawa, indiba ua biteoni bite ong·katrikanggen. Da·alo an·chingni mondoliko rikaniara, an·ching bite nanggipa, an·chingan ong·na gita nange jedakode, ia biteoni aro gipin panggipin bol, aro unoni bangpang bite, aro unoni panggipin bol, andaken ong·katroroe giproroangna gita man·gen. Mondolini kamara ian, an·ching bebe ra·giparangni kamara ian, aro an·chingara ia somoio bite grigipa ong·na nangjaenga. Indiba bite nanggipa manderang. Uni gimin bite nangnade, dingtangmancha chijimna gita nanggen, chijime janggi tangna gita nanggen, Kristoni ge·etanio an·ching ong·giparang ong·na nanggen, rikgiparang ong·na gita nanggen, chalaigiparang ong·na gita nanggen, ine an·ching ia somoio nikatna. Unigimin ia kattarang an·chingko dilchina, aro ia biaponi jekon Jakobni chitio aganaha. Ia somoio ia knagimin kattarang an·chingnan ong·a ine nika ong·ode, aro ia knagimin kattarangko jedake Jakobni chitio agana, odhai 1 pod 22-o. Na·simang ia kattarangko knaigiparang ong·a, "Do not be a mere listener," ine agana. Na·simang knagipa mangmang ong·ainabe, kna ramramgipa ong·ainabe, indiba ia knagiminko dakgiparang ong·bo ine agana. Namgipa Kristianrangde, namgipa chong·motgipa Kristo jadilsogiparangde knae bon·atjawana. Indiba uko dakgiparang ong·genma. Uni gimin hai, ia somaini bako an·chingni dakna nanggni bang·en donga. Ia somaio an·chingonaba ong·gija aro tom·pinape skigiparang, sokbagiparang bang·en dongengjok. Social media-ni through-ba re·baengjok. Dingtangmancha ia Kolosio ong·gipa obostako anga gisik ra·taina namnikenga aro nike bon·atna namnikenga, matchotna namnikenga. Kolosio ong·gipa obostaba indake ong·engachim. Ua somai ia tom·pinape skigiparangara mongsongbatede branggipa manderangkode uamang rim·ja. Indiba mondolio dongsogipa manderangkon rim·a. Da·aloba an·ching, an·chingni mondolini history-ko niata ong·ode, bang·en dake dingtangmancha rim·gipa manderang re·bae mondolini mess-rangko rime katanggiparang bang·jok. Aro ia dake rime katanga man·ani a·sel, je mandeba rime katangako man·aha bang·bata manderangan maini a·sel ong·bata? Isolni kattao ja·dilsujani gimin ong·bata. Nama an·senga skianiko, kakket doctrine-ko an·chingoba jokatani donga. An·chingoba rongtalgipa gisik donga. Maina iano dingtangmancha Kolosirangna aganani gitade, Jisu Kristochin an·chingara chu·gimik gapatako man·a. Fullness in Christ. Jisun an·chingara gapatako man·ahachim. Una agre mamingkoba chanchapna nangani dongjajokchim. An·chingoba rongtalgipa gisik donga. Nang·oba rongtalgipa gisik donga. Aro na·aba rongtalgipa gisikchi baptize ka·atako man·gipa mandean ong·aha. Na·a jokatako man·gipa mandean ong·aha. Indiba da·alo an·ching dakna nanggipade uno ja·dilsue rikani, janggirangna kam ka·na ka·oksiani, mission-ko dakani, na·anode an·tang ong·katange nama kattako aganprakna kam ka·ani, ia dakgipa dal·roroani kamkosa an·chingde ka·na nangengjokchim. An·chingde brangnade nangjaengjokchim, mo. Uni gimin dingtangmancha ia somaio ia chasongoba, ia Kolosio ong·gipa obosta gitan an·chingonaba re·baenga. Da·alo an·ching mikrakjaode, aro an·ching ja·dilsujaode, uni kattao Isol baksa re·rurajaode, na·aba angaba brangna gita man·aigen, nongbokatako man·aigen. Aro an·chingba ia somaini bako dingtangmancha ia gisik seng·gijagipa mandeni an·chengo nok rikgipa gitan ong·aigen. Jisuni toe agangipa gitan. Uni gimin, an·chingde gisik seng·gipa manderang, dingtangmancha rong·brako rike, bebe ra·anio mangrake kim·kime, namen warachakgipa ong·e, aro dedrangrangna nama patianiko ra·bagipa ong·e, dedrangrangkoba Kristoni nama uianio dal·atgipa, responsible ong·gipa, bebe ra·gipa, ma·drangrang, padrangrang, dedrangrang ong·e, an·chingde janggi tangna, re·mikkangna mondolio nangenga. Uni giminsa Kristo ja·dilsuani namen nangchongmota ia somaio. Maina chasongrang nangja, aro chasongrang ta·raken, an·chingko mess-rangko cha·ugipa, bringbranggiparang bang·en sokbaenga. Uni gimin, ia somaini bako hai, Isolo ja·dilsue janggi tangna, re·rurana, namen bingchipna, aro dingtangmancha chijanggini chimikko chijime janggi tangna. Chijanggini chimik Jisu an·chingna ia chimikko on·manaha. Aro iano an·ching chijime janggi tangna. Aro chijimgipade an·tangosan dongjawa. Indiba chimikni chijimani mingsa namgniara ia chimikara ua biap damsano dongja, indiba gipinrangona supply ka·a. An·chingba ia somaio patia man·anirangko gipinrangna supply ka·gipa, patiani gape overflow ong·e, an·chingara suake gapako man·e, gipinrangona supply ka·gipa mondolini manderang, bebe ra·giparang, dilgiparang ong·na nangchongmota. Uni gimin hai, an·ching nike suake janggi tanggiparang, aro patia man·aniko sakgipinrangna mission-ko rikgiparang ong·na, jatrangko rimbagiparang ong·na. Anga ku·monganiko on·na sika. Isol sakantinan patichina.